Räägi mulle, pane. Miks ta kandke mask? Palju lojaalsus jaoks palka murhaaja? Või, ehk ta ei tea, miks keegi oleks tulistada mees enne viskamine teda lennukist. Vähemalt saab rääkida. Kes sa oled? See ei ole tähtis, kes me oleme. Oluline on meie plaan. Keegi ei hoolinud, kes ma olin kui nima panen maski. Kui ma sellega hakkama, siis sa sured. Oleks väga valus. Sa oled suur pois. Sinu jaoks. Imestasin püütud osa oma plaani. Muidugi. Doktor Pavel keeldis meie pakkumine kasuks sinu. Meil oli välja selgitada, mida ta teile rääkinud. Mitte midagi. Ma ei öelnud midagi. Noh, palju õnne. Sa said ise püütud. Mis on järgmine samm oma üldplaneeringu? Krah, see lennuk. Ilme ellu jäänute. Ei, nad ootavad üks meistu rakki. Vend. Alustasime tulekahju. Jah. Tule kahju tõusema.